Halo, selamat pagi teman-teman kicau mania dimanapun Anda berada. Pagi ini kita mau buat penghangat dari elemen ya teman-teman. Jadi ini penghangatnya ceritanya agak canggih dikit. Dan tentunya lebih membuat nyaman terhadap burung. Karena ini bukan dari lampu tapi dari elemen. Jadi harapannya nanti di dalam keropong itu lebih tenang karena gelap, tidak ada cahaya, tapi hangat. Jadi bahan-bahannya ya teman-teman, ini adalah elemen buat rice cooker ya. Harganya 20.000. Saya tempelin ke plat aluminium yang tipis itu ya teman-teman, bisa beli di toko bangunan. Jadi ditempelin lalu dilipat ya. Elemen ini harganya cuma 20.000. Wattnya kalau nggak salah ya 20 watt kalau nggak salah. Jadi kalau di luar negeri teman-teman ya, penghangat itu ada yang memakai seperti ini, ada yang simple lagi yaitu di tangkringan. Jadi di luar negeri itu kan kadang ada musim dingin. Jadi cuacanya sangat ekstrim. Itu di sana ada tangkringan atau tenggeran yang hangat ya. Jadi di dalam tangkringan itu ada penghangat. Saya pernah buat juga tapi nggak begitu bagus. Cuman efeknya terhadap burung itu lumayan, terutama untuk burung yang lumpuh. Jadi kalau tenggerannya hangat, itu peredaran darah di kaki itu lancar, dan burung yang lumpuh itu cepat pulih kembali. Jadi oke teman-teman, prosesnya seperti ini. Teman-teman bisa melihat sampai habis nanti bagaimana. Tapi ya tolong hati-hati ya, ini sebab berhubungan dengan arus listrik juga sama dengan lampu. Jadi teman-teman harus hati-hati, jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Oke teman-teman, ini proses pembungkusan elemen sudah siap. Sekarang kita tes ya. Ini masuknya kabel ini saya kasih lem biar lebih safety lagi, biar lebih aman ya. Setelah itu kita tes ya, teman-teman harus tes ya apakah strumnya bocor atau tidak. Hati-hati ya, ini harus dites. Oke, aman. Nah, sekarang pemanasnya kita tes juga hangat atau tidak. Oke, ternyata hangat ya. Dan ini bekerja dengan baik. Jadi gini, sekarang kita nyampe di sangkar ya. Jadi peletakannya nanti ini lebih simpel, ini di bawah. Ya. Jadi bawah itu selalu kering, kotoran itu selalu kering karena ada elemen. Jadi nggak ada kemungkinan, meminimalkan kemungkinan berkembang biaknya virus di bawah sangkar karena selalu kering karena ada elemen. Selain itu juga hangat. Nah, teman-teman juga bisa menaruhnya di pinggir sangkar, mungkin nanti dikasih gantungan. Jadi burung itu kalau membutuhkan hangat, dia akan menempel ke elemen sini, dia akan mendekat ke situ ya. Jangan lupa termometer ya, untuk tetap mengukur ruangan, ke berapa suhu ruangan. Kita harus tetap namanya ini juga penghangat ya, kita harus kontrol selalu. Oke teman-teman, sementara sampai di sini aja. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman. Salam breeder mania, salam kicau mania untuk semuanya.
Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe.